Huria di Tuhan, na hinolongan di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus, tapasada ruhatta martanya kita. Dame ni dibata na sumurung siyan saluh na roha, ima mangaramoti ate-ate roha do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amen. Damang dainang hata ni dibata na sartu hita di apala partikyanon, dienek may siyan buku barita nauli na sinurat di si Matius bid 10, mamukka may siyan ayat 32, masot sa ayat 30 siya, ta para te-ate homa o mahata ni Tuhan. Ay ganup na makatidakon au di jolo ni jolma, ido hati dakonokku di jolo ni damang na di banua gijangi. Alay ganup na maswadahon au di jolo ni jolma, lao swadahonokku doi di jolo ni damang na di banua gijangi. Unang madiri puro hamuna na mabuat dami au, ubay naro tutanoon. Dada naro au mabuat dami tumpodang do. Ay naro do au pabadahon anak tua mana, boru tuinana, parumain tu si matuana boru. Jalatung dongan nasa jabu, gebe musu ni jolmai. Nahumolong roha di amana manang di inana asa diau, dang tamai sisiakku. Jala nahumolong roha ni anakna do di boruna asa diau, dang tamai sisiakku. Jala na somamorson silang na tu ibanay, lau manghito nau, dang tama isisiakku. Ay na marhamawal ngoluna, ngoluni ido na magusugot. Alay na sumeahon ngoluna ala niyaw, ido jupangan ngolu sugot. Ido yang usahat na. Huria na nolongan di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus, sahalak tentara militer Israel mula may mana siyan parporangan. Di suku sala wartaw may bana. Didok ahado si taonommu nobbal ka selama madahoti parporangan. Dialusi tentara ima. Si taonokku naubalga naudok selama a parporangan. Ima daw siyan keluarga. Tarsonggot mawartawani. Bahasa tarsonggot dietong roha di wartawani do. Si taonon ni mana naubalga tiki pamateo jolma, manang tiki di paburu-buru alona. Ternyata si taonon nadak. Nadamang day na nalonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Molo disukut tuhita gaduk marsada-sada. Ahado si taonotta. Naudok-dok di bagasan parngolotta. Totu ragam alusta. Adondo na madoko si taonon na naubalga. Ima hapogoson. Ada musedo mungkin na madoko si taonon na naubalga. Ima pangalaho ni natanas na suboy di rajay. Manang si taonon na naubalga. Ima parumain na nasunapas di rohana. Manang si taonon na naubalga ima amatana. Nahurang marparangin na dinggan hubbar tulomo ni rohani di bata. Na pasti ganup jolma ragam akka si taonon na diadupi di bagasan nakaparngulon na nagabi silang na. Huria ni Tuhan dihata ni debata na mamakuling hita dia pala partikyanon. Takas di patupa Tuhan Yesus Kristus.
pangajari tua kasisian na asa totong na sida. Manada parngulun ni Jesus. Di bagasan hata ni Tuhan no dia na 32 parjolo sahali dia jonjoko Jesus do. Taringot tujol mana olo makatidakon ibana. Jala jabarna ima nekon hati dakonon ni Jesus ibana di jolo ni damang. Alena sa jolma na so olo makatidakon Jesus. Dakatidakonon ni Jesus. Lapatannya, ketika seseorang mau mempersaksikan Kristus, sesungguhnya dia akan mendapat kesaksian daripada Yesus. Kesaksian yang akan disampaikan oleh Yesus bukanlah sebatas kesaksian belaka, tetapi itu merupakan suatu jaminan. Artinya seperti apa? Ketika seseorang mempersaksikan Yesus di dalam kehidupannya kepada sesamanya, maka dia mendapat jaminan kehidupan yang kekal karena Kristus akan membelanya ketika dia bersama dengan Bapa atau ketika penghakiman itu akan terjadi. Hanya orang-orang yang punya iman yang mampu mempersaksikan Kristus, maka hanya orang-orang tersebutlah yang layak untuk dipersaksikan atau yang layak mendapatkan kasih dan pengampunan daripada Yesus. Nah, damang dehi nang nalonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Nagabi suku-suku damang ngulu neko perlu raju mata. Ahado mabayan. Maul hita maka tidak ko Yesus di bagasan parngulot. Nah pasti mungkin sa tolok du hita. Si tahunon doa kahagit di perdagingon. Ketika penderitaan datang, maka sering sekali penderitaan itu memfokuskan kita melihat penderitaan itu, terjebak kepada penderitaan itu. Sehingga penderitaan itu sering sekali mengerucutkan atau mengkerdilkan iman kita. Kita lupa kepada kuasa Tuhan. Kita lupa mempersaksikan Tuhan. Karena apa? Karena kita memfokuskan, menghabiskan energi kita hanya sebatas memikirkan penderitaan itu semata. Ale damang denang nelongan di bagasa tuata Yesus Kristus. Di hatan ni Tuhanon, tung masetakas do di pabotohon Yesus tarigot tu hadiryon na. Ya rope ibana tutonga-tonga ni portibion. Dada mabuan hadamion. Alay mabuat podang. Na marlapatat sirangon na namasa luhut na jol mahubar tuwa kahaporsyon na. Ama marbada do anak konna, anak berbada do amana. Ina marbada do boruna. Paruman marbada do simatuan do kalian asing. Lapatannya ketika Kristus datang, maka akan membawakan pemisah di dalam kehidupan. Pemisah itu akan terjadi oleh karena iman. Maka ketika aku beriman kepada Kristus, sementara pasanganku tidak beriman, maka akan terjadi pemisahan. Tetapi Tuhan katakan bagi kita pada saat ini amanginang, tuh ma silamu. Hobar di patujolo di jamita di apala partiken na kaningan ahado silang tanaw dudok. Manang ahado si tanaw tanaw dudok. Mula kaningan songot tentaray na hamidokon. Silang na nagdudok manang si tanaw na nagdudok daw sa keluarga na. Molohita ahado silang tanaw dudok. Mungkin kita dong na madokon daw sa keluarga. Mungkin kita madokon musenang silang tanaw dudok ima amatat tamanang inatat. Tapi apakah ketika itu menjadi penderitaan atau pergumulan di dalam kehidupan kita? Apakah kita mau meninggalkan salib itu? Apakah kita mau terpisah dari salib itu? Mengatakan bahwa aku tidak mau hidup di dalam pergumulan ini. Dengan berusaha lari dari fakta dan realita. Untuk mencari solusi yang kita anggap baik walaupun itu tidak baik.
Alai dipangido debata marhite ti Yesus Kristus di hata di Tuhanon. Dido ima Yesus Kristus do di bagasan ayat na patuluk laluhoni. Jalan naso mamorsan silang natibana lambang hitut au dang natamay sisyaku. Damang dainang obar tu ujana sa tuhita. Didok tuhu masilang mujalay hutum mau. Na parjolo sahali marhite-hite hatan ni Tuhanon nang didok tuhita ganuk marsada-sada asa totok kita maka tidak kon Yesus Kristus nang peragam akasi taunon nata ay di bagasan parngolot. Penderitaan boleh-boleh saja datang, tantangan boleh-boleh saja terjadi, tetapi kita tidak akan pernah meninggalkan iman kita kepada Kristus. Kita akan hadapi penderitaan bersama dengan Kristus. Maka kita mempersaksikan Kristus di tengah-tengah pergumulan, karena kita percaya di tengah-tengah pergumulan sekalipun, waso ni dibata, gugu ni dibata, totong madongani jala mangurupi hita. Jadi unang sumurut amanginang hapor syota, unang sumurut togu ni hapor syota maka tidak ko Yesus nang peraga makasih taon. Na padua damang day nang senhatan ni Tuhanon nang dipaingot hita ganok marsada-sada asa saluhutna akan namang yuto Yesus maninggalon akahagyo na kapardagingon. Ama, ina, anak ko do akaparumain. Gubaran niya kahagyo na kapardaging. Tetapi Tuhan mau katakan kita harus meninggalkan hagyo na kapardagingon ni asaboy tayhuton ima Yesus. Jangan pernah kita katakan aku minum tuak, aku berzina, aku mencuri, tapi aku mengikuti Tuhan. Itu tidak akan pernah bisa terjadi. Karena Kristus tidak akan pernah bisa bersama dengan segala tindakan dan kejahatan kita. Tapi Kristus menginginkan ketika kita mau katakan mengikuti Yesus, maka tinggalkan segala keinginan terbesarmu. Dengan meninggalkan keinginan terbesarmu, idonatama di hadapan Yesus. Napatuluh jalan naparpudi damang dainang. Senhatan ni Tuhanon nang didok tuhita ganok marsada-sada asa totok kita di bagasan parngoluon mangolu di bagasan holong ni debata sian nasa roh hadok pikirata. Molo didok ima Tuhan Yesus Kristus diturpu jami taon. Nah molong rohan ya mana manang di inana asia diau dang tamay sisyaku. Jalan na humolong rohan ya anak na do di boruna asa diau dang tamay sisyaku. Di bagasan ay tol plusia ay na marhamaul hon ngoluni ido magusogot. Artinya akka isi na mga luluy akka hagyo na kapardagingon sabing korupsi manakko mangototoy ala na mabiar pugos mabiar haturaparon dang tamay dedopan ni dibata. Artinya Bapak Ibu, kita mau diajak firman ini mau mengarahkan kita. Ta tinggal humma sudin ang akahagyo na kapardagingon ta. Tatuh masilang ta. Tayhut to Jesus leonon na jala urupan na dohita mangadu piragam niya kahamalota. Amen. Martanya kita. Moliate Tuhan nunga taruli betutu kami sian hatam. Dia pala partikyanon. Ajari kami Tuhan. Asa jongjok kami di hajongjongan nami. Jongjong di bagasan hati gora dok lo meniruham. Huporsak kami mah. Jalau tuhuk kami mah silang nami. Di bagasan hati goran. Dongani jalau rupi kami Tuhan. Di bagasan Kristus Yesus bertanya kami Tuhan. Amin. Salam sehat Tuhan totong mamasu-masu hita.